Wansa wansa, nini sipak gana lwi kosom kongsa. Okay, hello dol rok, bahai tongbai? Kha khlai nor joto kaham kwrwng no tongbai na hwnwi. Tamo dol rok, khwnamani, nukmani, ani video ni comment box ano comment hamya khwlai tongkha hwnwi. Tei je chajakya rok ano Debbarma gusti, Tripura gusti, Riyang gusti hwnwi comment khai tongkha. Khwnadi lwikhumu pheknai rok, nwng jodi ani video no naina selekha hinkhe ta naidi. Ang nono request khaiya, nwng ani video no naidi, naidi, naidi hwnwi. Nwng hai borok masa ani video no naiya hinkhe ani lwikhumu twngsa phano kokya, bujikha da? O, khwnadi, tai kaisa kok je ano chajakya rok, norok ano hajar phano kutukdi. Norok ano je hinnai hinmano, hai phano norok oro Debbarma gusti, Tripura gusti, Riyang gusti hwnwi comment ta khaidi. Bujikha da? Lwikhumu pheknai rok, nini nugo jodi, nini bai song, nini mwnai song jodi Instagram o phaiwi yakung phunugwi abo nukjatwi nukjatwi ri kanwi jodi reels khaikha hinkhe nwng chade chajakno ani kisa comment khai sadi. Do akon dol rok phaidi hinkhe aswk kok saya kwrwi headphone rwlaiwi video no chenglai sinai. Khwnadi naithokdi, aswk bisma kolna naiya. Jephuru nini rignai kogwi thangnai, aphuru nwng ri bisina rangchak rok hui tonmani joto nukjagano. Ao, chwngbo saimano nwng bisma kolna rwngo hwnwi, hai phano sabdan, jephuru nini a rignai kogwi thangna aphuru nok bisina hapna bagwi sohoj wngnai se. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Nwng jodi aswk se mwsana rwngo hinkhe Dance Plus 4, Dance Plus 5 rogo tangwi thangwi mwsaya hino ang khe. Akon, anyway, nini rignai no kisa kwrak khe khadi, olo kenge kwlai kha hinkhe nwng le. Bye bye, tata, goodbye, gaya. Naithok sukha ta tabuk khe nwng oro omo hai phaiwi bisma kole mwsagwi phunukmani, ang le tabuk tini hinkhe mangso 2-3 kg se chai mano na nini a bisma kole mwsama rokno nukwi. Mora swima kunu din bolongo thangwi thampui warjagwi moya phegwi bazaro phalna naio kho bwla, omoni bagwi nogo tongwi omo hai bakchudi khaio ta. Chwla rok se bono paiglak khana tabuk khe bo soro cigarette nwng tongtoro. Aswk nwngna muchungkha hinkhe nini ama babu bai bagwi nwnglaidi. Omo hai borok bagwi nwng manani kunu din kopala kakhlai rwjak kho bwla. Omoni bagwi saichung saichung room tala rwgwi nwngwi ma tongkha ta mora swima. Bui hinkhe cigarette chuwak nwngkha hinkhe jate kebo saimaya jar private o tono. Phiyaba bo hinkhe nwngmani hinkhe joto duniya no phunukna nango. Ao, public no phunukya hinkhe bahai khe wngna hwno, tei bahai khe chwngbo saimana hwno, nwng cigarette nwngo hwnwi. Nono le bwkha kaham chwla rok ta mansitwk. Bwkha kaham chwla jodi mankha hinkhe nwng bini nukho hor rwnai, tamoni hinkhe nwng cigarette nwng bwla. नहीं, मैं नहीं मानता। अरे! O video no nugwi ang khe a bwrwi no joliya, ang khe ri swnamnai company rok no se jolio. Mora nangnai se company rok no kopala thangwi de khi rwnai sido. Tamo sudu borok bra simi de swnamna rwng, ri kolok kolok khe swnamna rwngya de hino ang khe. Bechari ni yago ri kolok kwrwi ni bagwi abo nukjatwi nukjatwi reels khai ma tongkha. Mora company rok hinkhe bujiya sudu bra simi no swnamo. Mora bra company ni bagwi tabuk omo hai jambra kotor kotor naiwi ma tongkha. Nwng jodi ri kolok swnamkha hinkhe tabuk ang omo hai jambra kotor kotor rok naina nangla khamo. Oh my God! Takhlai bosoro o jambra bwthai rok bo tamswk jani aswk kotor kotor wng bai kha sido. Lokhi puja se sokpaiya ko jambra bwthai aswk kotor wng tongkha. Lokhi puja sokpaite sokpaite hinkhe o jambra bwthai monwi hago kwlai thangano. जान दे देंगे इसके लिए। क्या बात कर रहे हो आप? Mora jwngma nono bai musuk no jodi compare khaikha hinkhe musuk oina rwng thangano. Tamoni hinkhe nono jodi bolongo twlangwi yakar rwkha hinkhe nono sarigo thangwi kebo thangwi naiglak. Tei musukno hinkhe malik jodi bolongo twlang yakar rwkha hinkhe sarigo teisa thangwi naharano. Tamoni hinkhe bo bwsa rogo, dud rogo, al choina bagwi help khaio. Phiyaba nwng hinkhe bra chikon chikon kanwi abo nukjatwi nukjatwi se reels khaio. Oh my God! Wow! Ang khe nono omo simi se sana muchungo. Tai kisani bagwi kanya phano naithok kamo. Tai kisani bagwi phunukha hinkhe chwngbo khusi wngkhamo, nwngbo like tai followers mankhamo. Dolrok, norok joto saimano na hwnwi kha khlaio. Chini bai Chintamala chwla tongmani bwrwi wng thangkha hinwi. Tei bono doctor bo bono certificate rwkha bo bwsarok wngwi mano hwnwi. Do phaidi hinkhe kisa nailainai. Ulo bwsa bwtwi bo manwi mano. Ani thani joto proof tongo mani dok. Khwnadi, nwng chwla tongmani se bwrwi wng thango hinkhe, tarmani nini lwi le thwijak hwnwi se kha khlaio ang le. Akon, do thik ase, nwng chwla tongmani bwrwi wng thangkha. Phiyaba nwng bwsarok mannano hwnwi omo le ang jibono phano bisas khai maya. Kisa kokno sapri uansugwi sana nango. Nini sengari rok nukjai tongkha, nwng de oro bwsa mannai hwnwi sai tong. को पैसा बर्बाद बहनचोद। Doctor di certificate rimani obo hai mane tamni bwrwi rok mane mas mas haikhe wngo obo hai rok song wngo ta. असंभव! असंभव बहनचोद, असंभव! Obo hai mane tamni bwrwi rok mane mas mas haikhe wngo obo hai rok song wngo ta. Ang le nini a kokno thwi thang phano se bisas khaya. Nwng jodi ano bisas khai rwna hinkhe tamo phunukna nangnai saide man, oi sakala tamo phunukna nangnai? Sipak phunukdi, sipak. Abono phunukdi himani tabuk bo uanajak tongkhana tei tension rok kwlagwi tongkhana. Phunukna nangya, phunukna nangya, ang nono haino se sao. Ang bo saimano nini omo kwrwi hwnwi, ang nono haino se test khai naio. असंभव! असंभव बहनचोद, असंभव! Tabuk le bwrwi rok bai phano hamjaknani kiri kha ang. Bwrwi rokni bisingo nagin rok bo tongo hwnwi tabuk se nugo ang le. Khwnadi nagin, nwng je jaga phano tongdi, ang basi supkha hinkhe nwng ano rwksagwi ma phaiano. Dol rok, bwrwi rok bai hamjaklai phano kisa sabdan, kisa naiwi bujigwi hamjaklai di, norok nugwi mankhana bwle oro nagin rok ongmani. O nagin ongma bo tai kebo ya, o nagin ongma hinkhe Sonita Chakma pho. Sabo sabo Chakma jwk rokni video nang sadi, ang Chakma kok bujinai tongo. Sabo sabo Chakma kok buji kisa comment khai sadi. Chini Tripura jwk rok ri bara bara kanwi, abo nukjatwi nukjatwi ri kanwi reels khaima hai, ang bo Chakma jwk rokni video rok rutuk sukha, omo hai rok video de mano hwnwi. Phiyaba bongni hinkhe omo hai video rok manse manya. Chini Tripura jwk rok hai khe borok popular wngna muchungya. Phiyaba chini Tripura jwk rok hinkhe je jaga thang phano sijago. Kwbangma chini Tiprasa rok Korean hai khe naithok naithok kwbangma tongo. Hai phano borok omotwi rokno hinkhe patta rwglak. Phiyaba borok omo hai lwi kosom rokno hinkhe patta rwtwi rwta. Lwi kosom mang tai bwswk chanai hwno, waisa se lwi kuphur bo chanai nane ba thok de na thokya. Bongni bagwi Tiprasa chwla rok thwi thangkhana, tabuk hinkhe wansa chwla rokno simi se nuk tongo. O bihiya jwngma rok tamse jani aswk wansa chwla rokno hamjaklai siduk sai se manwi tongo. Tripura o wansa bai tei Tripura jwk rok hamjaklaima, kaijaklaima, chini dophani borok rok chajakya hwnwi. Tei nugubo tongo kaijagwi nakarwi thangnai jar. Tei se bo hinkhe Instagram o thangwi reels khai tongkha. Bihiya jwngma aswk se motok jago hinkhe Tiprasa chwla rok bai A to Z ongna khe ongdi, wansa chwla rok bai le tamo aswk. Aw, ang tabuk omo hai sama khe sanai ta omo ani mal ani ichha hwnwi. Ang bo saimano nini mal nini ichha hwnwi, hai phano nwng olo wansa chwla bai kaijagwi kunu sung wngkha hinkhe nini a wansa gusti rok nini bagwi justice khaiglak, Tiprasa rok se nini bagwi justice khainai, bujikha da? Naithok sukha bihiya jwngma, tai kisa ri khugwi, kwbaklaiwi, kiss khailaiwi, reels khaikha hinkhe teibo naithok kamo. Nwng oro kunu kha ta khaidi, bo nono bwkha bai hamjago hwnwi. Bo just ni tolani malno use khaina bagwi se nwng bai reels khaio, nono hamjago. Swima hai khe bo se oro swi kosom bai reels khai tong twrwk. Do ako dol rok hinkhe tinini bagwi aswkno wngsikha. Malai sini norok bai next video thangrana ang bo teisa enemy rokno rwtong nani. Tei din hajira bo ajina nango, rang khoksa phano kwrwi. Khwna hinkhe recharge painai, recharge khaina phano rang khoksa phano se kwrwi. Do hinkhe dol rok malai sinai norok bai next video, joto kaham kwrwng khe tongdi. Okay, tata, bye bye.